Паян Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ вӗҫленчӗ. 3 кун пынӑ ӑмӑртусене республикӑра пурӑнакансем Олимпийский стадионта сӑнарӗҫ. Кунта ҫӗнтернӗ спортсменсем тӗнчен чемпионатне хутшӑнӗҫ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Пекинра пуҫланать. Олимпийский стадион хӑйӗн ятне тӳрре кӑларать. Кунта пулас Олимп чемпионӗсем ӑмӑртаҫҫӗ. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе иртнӗ тупӑшура спортсменсене суйласа Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине пухма палӑртнӑ. Чӑваш спортсменӗсенчен Анжелика Сидорова шӑчӑпа сикессипе тӳрех ҫӗнтернӗ. Вӑл 4 метр та 50 сантиметра сикнӗ. Старта унран каярах тухакансем 4 метр та 35 сантиметр виҫерен иртеймен. Диск ывӑтассипе Глеб Сидорченко ҫӗнтернӗ. Спорт хатӗрне 60 метр аякка выртма пултарнӑ. Анчах никам та тӗнче чемпионатне хутшӑнма квалификаци нормативне тултарайман. Глеб Сидоров ятри ывӑтассипе чемпион пулчӗ. Тӑршшӗне сикессипе Павел Шалин палӑрчӗ. Анчах та вӑл тӗнче чемпионатне хутшӑнмалли норматива пурнӑҫлайман. Ҫак дисциплинӑра халиччен пӗрремӗш пулнӑ Александр Миньков чемпионата хутшӑнман. Юлия Педлужная 7 метра яхӑн сикме пултарнӑ. Елена Соколова нумаях пулмасть анне пулнӑскер иккӗмӗш вырӑнта. Ку сезон уншӑн ӑнӑҫлӑ иртнине пӗлтерчӗ вӑл. Педлужная тата Соколова Пекина каяҫҫӗ. Ҫӳллӗшне сикессипе Олимп чемпионӗсем Иван Уховпа Данил Цыплаков хушшинче чӑн-чӑн тупӑшу юлашки самантчен пычӗ. Шӑчӑпа сикессипе Александр Грипич, Иван Гертлейн тата Георгий Горохов виҫҫӗшӗ те тӗнче чемпионачӗн квалификацине иртнӗ. Ҫак кунсенче ҫӑмӑл атлетикӑпа тӗнче чемпионатне хутшӑнакан Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине камсем кӗнине палӑртаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев, Республика.